sopra de sa Sardigna a condizione de chelu in prevalenza nui luchin precipitazione debiles e attrettos fintas a carattere de rovesciu, attenuazione de sos fenomenos in su seru tardu. Ventos debiles o moderados de sa banda occidentale e nord-occidentale, fortes in sas costas occidentales e de su Cape Giosso e in su Campidanu, attenuazione in su cursu de su sero. Mares abbullottados in sa banda occidentale chin movimentu de sas undas in falada, movidos sos atror mares. Temperaturas mínimas in falada leggera, Casteddu 8, Tattari 6, Nucoro 13, Aristanis 7. Temperaturas massimas in falada leggera a su Cape Giosso, sena mudar de rilievu in atror logos, Casteddu 6, Trattari 2, Nucoro 10, Aristanis 14.